gape bana re kopa le tsene mo tanteng tse dilo tsa lona re tsweletse tiro kwaere ga tse lephataletse re tsamaisa mogaka Amen. Bakaulengwe re gorogile mo motseng wa batho ba rona mme mo sebakeng se re tle go segogatsa bonno jo jwa ga Victoria jwa bofelo
morago re tsene mo tirelong ya phitlho. Re rapeleng. Modimo ra go leboga mme re go lebagala mpho wa botshelo yo kileng wa re abela masego le matlhogonolo a tla le mpho ena ya botshelo. Re kopa gore o re ntlafatse ka bokutlwela botlhoko jwa gago morena Jesu Kriste ka go nna mo lebitleng malatsi a le mararo o ne wa itshepisa mabitla a badumedi botlhe ba gago mme le fa mebele ya bone e letse mo mabitleng bone ba ntse ba solofela gore ba tla tsoga mo baswing jaaka le wena o ne wa tsoga. Jaanong a ka o neye mokaolimo wa rona Victoria boikhutso jo bo tletseng kagiso mo lebitleng je go fitlhela letsatsi jaaka ona o tla mo tsosang gape ka kgalalelo wena yo leng tsogo le botshelo mme ka mokgwa oo a bone lesedi je le phatsimelang ruri kwa legodimong mo leseding la sefatlhego sa gago wena yo tshelang bo busa ka metlha. Ka modimo mothati yotlhe o ratile go ntsha Victoria Sue go tswa mo botshelong jono go mmiletsa kwa go one. Mo nakong e jaanong re tsenya mmele o wa gagwe mo mmung gore a boele mo go saneng a bopiwa ka sone. Kriste ne a nna ene wa ntlha go tsoga mo baswing mme re a itse fa a tla tsosa mebele ya rona e swang gore e tshwane le wa gagwe mo kgalalelong. Jaanong re mo neela morena gore a mo amogele ka pelo e tshweu mo kagisong ya gagwe mme re tsatsi ja bofelo a tsose mmele wa gagwe. Re tla tsa 145 as the casket goes down.
ra leboga a rapele mokaulengwe wa rona gore Kreste morena yo kileng a re ke nna tsogo le botshelo dumela mo go nna o tla tshela le fa ka swa a motsose ka tsatsi ja bofelo go no lela Lazaro yo neng a sule jaanong le rona le lela Victoria yo a ko re go motse wena morena wa rona Jesu Kriste o kile wa tshedisa baswi jaanong mo ne botshelo jo bo sa khutleng wena morena wa rona Jesu Kriste na solohetsa le go leleng la ikwatla felo ga boitumelo jaanong mo nneye felo ga boitumelo kwa le godimo wena morena wa rona Jesu Kriste re go motsera ra mo kutsafalong re hutsafaletseng mokaulengwe wa rona ka yone o dire gore re ikgomotse ka tumelo ya rona le ka go solofela botshelo jo bo sa khutleng wena morena wa rona Jesu Kriste gakologelwa motho gore o lerole mme mo leroleng o tla boela lore mmu mo mmung o lora mo moloreng lerole mo leroleng amen re tla fa balapa sebaka sa gore they come to pay the last respect mme morago tota borre e re ga ba ntse ba dira jalo lo go ipaakanya ka ga go tsena mo thulaganyong ya rona ya phitlho family Esquevo, Toñe. Está. Tampoco está ahí. Ya, korobaznya. Good, Tati.
a re tsamaeleng ka kwang digarabe di santse di le teng.
That's it.
Tipi Tintamele ka kwano. Jehovah.
Borre, kami ko sa tamalang kakwano, rito ko pilita. Borre, kami ko sa tamalang kakwano, rito ko hililita.
The white doves as a symbol of healing and departure of our beloved soul to heaven. As you hear. La tumeleng ha Buela ka hanela, buela ka. Malume. Malume.
Victoria Sue, born 23/12/1984, died 22/08/2024, buried 31/08/2024. Rest in peace. Amen. Ra leboga malome re tla boregile ba bereki ka ene go tla go dira thulaganyo ya bone ya bohelo bao di sebaka ke sa lona. Ra leboga ke tla bo ke biseditse tiro go re tla kopa kgosi gore ha malebo kgosi ele vamos a hacer kire ke kopa gore ba ba re le role go ne ke le tsa gore na le gore ba le bore na go le nako ka go rola mo mabikeng mo ga re ba go tsa go le motlhofo go mo so ke le tso go re tla re ke tla re simo le kanya gore ba ba tamba re tla re mo ngala na tsena na ja gore tla ga dile tsa go thuka ka gore bona ka re ke le nya tse di dire kgalemela gore gore tlogala gore na le tla mabikeng le rwele a se go mo siame ya no ka go go betse di go ba gore gape le gore a tsama bitse be le boela go morago ya la le nna go morago ya la ka a tsore ga ke le bone so are le tsa le wa ba go tama bitse se teng kwa no ya tla go tsenya dinyalo ka kopa ya no ka go betse le go rile go tsaya ba rona go le teng ka kwana nte ke le go ra lotlhe a le kwa le go tla go thusa go tle ke le mo bone ka go betse ke le go ra lotlhe go tsaya ya le kgosi mme a re itse gore ko lapeng ka tatolo re tla latelelwa ko kgotleng ke Respringi Modise
mme tatolo mo lapeng e tla dirwa ke mme Kelelo Mafule. Ke tla bo ke kopile gore ka boikokobetso balwetsi ga ba tlogele ko morago, ga re se ka ra ba etelela pele. Ga o ka tla rutlo go motsa batho o bo ba etelela pele, a re emele balwetsi ba tswe e be le gone re ba salang morago. Ke ikobile botsadi, ke tla be ke biseditse tiro ko baruting. Tusarona imainela Morena. Morena anen le lona. Amene mo mathati o tlhole solofatse. Rara le mora le moya o boitshepo. Tsamayang ka kagiso. Tla kopa gore le bulele balwetsi tsela le megala e menteng. Botsadi ke rile ke kopa le bule tsela balwetsi ba tswe, re se ka ra ba etelela pele. Iraka pilar sampai.